Beth fyddwch chi'n ei ddweud am to pour? Dyma di'r atebion y gafwyd yn Linguistic Geography of Wales a gyhoeddwyd rhyw 2 genhedlaeth yn ôl erbyn hyn. Edrychwn ni ar y map sy'n yma. Rwy'n yn y gogledd, fel gwelwch chi, y dotiau gwyn, y cylchoedd gwynion yma, ydy tywallt, a'r cylchoedd duon ydy tolli. A fel gwelwch chi, mae tolli a tywallt yn gymysg blith drafflith ar y cyfan. Mae'n debyg fod hyn achos bod tolli yn dŵad o tywallt. Dwi'n aman a tywallt sydd wedi troi yn twalli, ac wedyn bod twalli wedi mynd yn twolli, ac achos bod gen i ddim twa ar ddechrau geiriau'n Gymraeg, bod twolli wedi mynd yn tolli, ac felly mae'r 2 ffurf yn cyd fyw â'i gilydd. Ond mae yna ardal fach yn y canolbarth yma, Maldwyn, lle mae powrio o'r Saesneg yn amlwg yn gyffredin iawn. Os awn ni'r de, ffurfiau a'r arllwys sydd yn gyffredin dros ben. Ond mae gen ni sawl amrywiad yn yr ynganiad yma. Yr holl eiriau hyn. Y mwstryd ger Aberystwyth, mi glywyd y ffurf llwysid, a mae hwn mae'n debyg yn dŵad o arllwysid. Arllwysid yn troi'n llwysid. Colli'r rhan gyntaf sy'n ddiacen. O'ch chi'n daw i Sir Benfro, arllwys nodwyd, mi nodwyd harllwys yn Heredigion hefyd. Yn Sir Gar, arllwys. Yn Rhydaman a Chwm Twrch, mi nodwyd allwys, gydag allws ynglyn llwchwr. Ym Mhrynaman y Ffont Rhyd y Fen, gyda allwys, neu allws. Yn Nyffryn Banw a Canolbarth hefyd, mi gawn ni ffurf ar hwn, yn y Canolbarth yn ei fan hyn. Ond ei ffurf nhw ydy llwysi, a mae'n debyg bod arllwys, efo'r amrywiad arllwys, bod arllwys wedi mynd yn arllwysi ac wedyn llwysi. Ond y gwir ydy, does gen i ddim syniad o ble mae'r gair arllwys yn dod, nag y gair tywallt chwaith.